Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Oke, sebelum tu siapa yang belum subscribe, tolong tekan subscribe sekarang. So korang tak akan terlepas setiap kali saya post konten di YouTube. Saya bagi 3 saat untuk korang tekan butang subscribe. 1, 2, 3. Oke, masa tamat. Sekarang jom layan video ini. So hari ini aku nak cerita sikit perjalanan aku. Macam mana aku daripada seorang yang hard gainer dan kurus kering boleh ke BMI yang normal. Okay, so cerita dia panjang dan aku akan cuba cerita pengalaman aku macam mana aku daripada kurus boleh pergi underweight, boleh pergi ke BMI yang normal. So cerita dia start masa aku form 5. Sebelum tu aku memang jenis orang yang hard gainer. Memang susah nak naik berat sebab salah satu sebab dia sebab aku kurang makan dan aku tak ada selera nak makan. Lepas tu aku seorang yang hyperaktif. Aku buat kerja berat di rumah masa aku kecil, tapi aku tak ada selera nak makan dan aku malas nak pergi makan masa tu. So sampailah satu masa ni, masa aku form 5. Masa aku form 5 aku dah start rasa macam janggal, rasa macam insecure lah sebab tengok kawan-kawan semua badan diorang pun nice normal. Lepas tu bila tengok badan sendiri yang kurus dan underweight ni, saya rasa insecure lah. Paling tak best masa underweight tu kan, kawan-kawan selalu ejek. Kadang-kadang yang paling saya tak boleh lupa adalah bila cikgu-cikgu pun macam bergurau kan. So saya terasa lah masa tu, dia kata kenapa ni kurus sangat. Lepas tu makcik-makcik, pakcik-pakcik. So masa tu saya berinisiatif dan saya determine saya ingin berubah. Start form 5, saya ingat lagi masa tu, masa form 5 tu saya nak try beli suplemen. Benda suplemen yang pertama yang saya nak beli adalah mass gainer. Saya pergi satu gym tempat saya. Lepas tu saya tanya harga mass gainer tu dan masa tu memang saya tak tahu, memang saya rasa agak mahal lah. Mass gainer harga dia 5 kilo tu dalam 280. Saya pun agak kekurangan duit masa tu. Lagipun masa form 5 kan, saya pun tolong parent je di rumah. So saya minta tolonglah parent saya kata tambah duit saya nak ambil suplemen ni. Saya nak try berubah bentuk badan saya nak lagi better. Saya kata. Lepas tu parent saya pun tambah duit saya masa tu. So saya dapatlah suplemen tu. Mass gainer tu 5 kilo. Masa tu first time saya ambil mass gainer dan saya memang excited. Sampai di bawah rumah tu saya buat saya punya kawasan gym. Dan kawasan gym tu saya buat pull up bar, saya buat dip punya bar. Masa tu saya pakai je apa-apa barang yang ada di rumah sebagai saya punya gym equipment. So masa form 5 tu saya dah start ambil suplemen tu. Saya main gym rumah, but end up saya tidak nampak sebarang progress melainkan kewangan semakin menipis. So saya rasa masa tu buang masa. So saya stop dan lepas tu saya masuk matrikulasi. Masa matrikulasi pun saya still underweight lagi. Dengan umur masa matrik 19 tahun, 18 ke 19 tahun tak silap, dan berat saya bawah 45 kg. Saya memang betul-betul insecure. Kawan-kawan saya pun selalu gurau tentang saya punya berat dengan tentang saya punya appearance masa tu. So saya memang masa matrik saya memang kurang confident. Dan paling tidak best kan, masa kita underweight ni adalah pakaian kita memang susah mau dapatkan pakaian yang betul-betul nice, betul-betul fit. Dan paling tidak best bila kita terpaksa pakai pakaian size XS. Itu paling tidak best. Masa matric saya ada try juga dengan saya punya roommate. Kami tong-tong beli suplemen lagi. Again saya try lagi beli mass gainer menggunakan duit allowance masa di matric. Dan masa tu pun still tiada perubahan. So saya semakin give up. Selepas itu pada tahun 2017 saya masuk universiti. Dan di universiti masa first year saya memang saya rasa sangat teruk. Saya pandang diri saya dekat cermin, saya rasa sangat-sangat insecure. Lagi-lagi korang faham-faham lah environment universiti ni macam mana kan. Orang keluar bilik je kemas, style, baju lawa-lawa, pergi kelas baju nice, fitting nice.
kemas. Memang masa tu saya hampir buat benda yang bahaya. Saya terfikir mau ambil steroid masa tu, tapi saya try lagi. Sebab masa di U ni masa saya first year, saya punya jadual masih longgar lagi. So saya boleh fokus kepada diet saya jaga pemakanan saya. So saya start lagi beli suplemen. Masa saya second year saya tidak serap. Masa saya second year, saya start ambil suplemen. Saya fokus dengan diet saya jaga makan. Lepas tu dalam sebulan saya memang bulking, orang cakap bulking, bad bulking lah, yang semua benda saya makan masa tu, makanan berminyak, berlemak, memang saya bantai semua. Masa tu lagi bakso, setiap tengah hari saya memang akan makan bakso dengan nasi ayam. Lepas tu petang saya akan makan makanan goreng, dan malam saya akan makan Maggi at least sekali sebelum saya ambil saya punya post meal protein sebelum mass gainer. Dan okay, so saya akan cerita sikit macam mana saya punya diet masa tu. So diet saya akan start dengan pagi, saya akan minum mass gainer 2 scoop besar tu, series mass. Masa tu saya ambil series mass 2 scoop besar. Lepas tu saya akan start dengan breakfast. Saya akan ambil sekurang-kurangnya 2 keping roti canai ataupun nasi lemak. Kalau hari tu tak ada roti canai, saya akan makan nasi lemak. Dan lepas tu tengah hari saya akan makan macam biasa, nasi ayam penyek ataupun bihun sup. Lepas tu pukul 4 atau sekitar pukul 4, pukul 5 saya akan ambil lagi satu meal. Masa ni saya akan ambil bakso ataupun makanan bergoreng. Lepas tu malam pukul 8, pukul 9 saya makan lagi satu makanan berat, nasi goreng Pattaya ataupun nasi goreng paprik. Saya makan masa tu. Lepas tu baru saya ambil mass gainer sebelum saya tidur. So lebih kurang mass pagi, lepas tu breakfast, lepas tu lunch, lepas tu petang, lepas tu malam, lepas tu mass sebelum tidur. So kira macam 6 meal lah. So memang betul-betul masa tu saya punya naik berat badan memang sangat drastik. Dalam seminggu saya dapat naik berat badan dalam 2 ke 3 kilo macam tu. So sebulan saya dapat naik 5 kilo. Saya macam excited tengok saya punya result. Saya punya momentum saya naik berat tu sangat cepat. So saya tidak stop di situ. Saya still makan, saya makan dan sampailah saya hit satu tahap ni yang saya punya body dia dah stop lah. Dia makan banyak macam mana pun dia akan sampai level situ saja. Saya rasa saya tidak give up sebab sudah nampak kan perubahan dari masa tu saya sudah berjaya naik 10 kilo daripada 43 kilo ke 53 kilo. So dalam 53 kilo tu sebulan lepas tu baru saya dapat naik ke 55 kilo. Dan masa tu saya sangat-sangat happy. Dan saya punya pakaian pun memang saya beli pakaian yang nice sudah masa tu. Saya ambil size S, memang cun-cun. Kalau mau pakai M pun boleh tapi agak longgar sikit lah. So saya lagi prefer pakai baju yang fitting dia nice. Okay, tidak lupa juga masa tu saya ambil juga suplemen seperti vitamin C. Tidak silap saya Enervon untuk membantu bekalkan vitamin dekat badan saya supaya penyerapan nutrition yang lain lagi lancar. Macam tu lah end up dia sampailah ke hari ini. Oh, satu benda, semua benda ni saya buat sambil saya pergi gym juga. So gym saya memang passion, suka dengan gym. Memang hobi saya start daripada form 5 tu. Start saya first day saya buat saya punya gym di belakang rumah tu. Memang itulah passion saya, memang itulah hobi saya. So daripada hari tu saya tidak stop main gym sampailah ke hari ini. Walaupun badan saya tidak berubah sekarang ni, tidak berubah lagi jadi fit, lagi jadi muscular, tapi saya dapat maintain saya punya shape supaya dia tidak shrink ataupun getting fat. Saya harap at least
dapat memberi some inspiration kepada korang. So korang jangan give up. Memang kita nak jaga badan ni, first kena ada determination, kena disiplin. Second, korang kena sabar dan korang akan dapat dia punya result nanti. Dan yang ketiga adalah benda ni memerlukan kewangan. Beli makanan lain lah kalau kita tinggal di dekat rumah parent kan. Kalau macam kehidupan di universiti ni, di asrama ataupun jauh dengan keluarga kan, ataupun tinggal sendiri bekerja, perlukan kos agak mahal. Sebab dengan kita nak beli makanan tu lagi sehari kena makan 5-6 kali kan. Lepas tu dengan pengambilan suplemen tu bukan murah, 100 lebih, paling at least 100 lebih lah kalau kita tinggal dengan family lain lah. Okay, so itulah dia sedikit sebanyak pengalaman saya sepanjang perjalanan daripada saya underweight ke normal BMI. Dan saya assure you guys, dia punya results memang memberi banyak efek kepada diri saya lah. Terutama sekali saya dapat boost confident, saya dapat ramai kawan, saya lagi confident bersocialize, bercakap dengan kawan-kawan lagi shock lah bila kita confident kan. Lepas tu feeling insecure tu dah tak ada. Kita tengok diri kita lebih kurang orang lain, mungkin lebih baik daripada orang lain daripada segi luaran dia, sebab itu usaha kita. So tidak ada salah dia kalau kita ingin bangga dengan apa yang kita sudah usahakan. Okay, betul? Okay guys, kalau korang suka video ni, korang boleh tekan like dan subscribe di bawah. Dan korang boleh share juga macam mana pengalaman korang daripada underweight ke normal BMI, ataupun daripada obese ke normal BMI pun korang boleh komen di bawah. Nanti saya akan baca satu-satu dan saya akan reply. Thank you so much for watching. See you guys the next one. Peace out.